Babanga. Babanga easy, easy, easy. Babanga. Uyabulala umntana abantu. One day uzambulala. Mpabanga easy, easy Mpabanga. Ah. Mpabanga. Easy. Hawu. Emini so kambe yi emini so. Abanye abantu so. Ah. Easy, Mpabanga easy. Ayikona always yi lo mfazi. Uthini uthi izizi yani baba? Ini? Uthi izizi yani baba? Khathi kwenzakalani? Ungathi izizi baba khona. Why uthi izizi baba? Kuyinkhona kuyakuhlolela yini uhlolelani? Sizani vele into yeni emini. Uhlolelani mahlela? Khanya ukuhlolela. Uhlolelani? Kuhamba njani kazi? Izimpabanga mina bhutshelwe. Ubhutshelwe, ah sorry sisi. Ah la ngenhlupho leyo. Mina bengisithi kumbe sekuphini la nto ucabanga emini anytime ngizwa selikhala. So bhutshelwe mina la ngenhlupho lezo sisi abengakwazi. Libhutshelwe mbani? Ubhutshelwe mama ami. Ah sorry sisi. Oh sorry la ngenhlupho lezo bakithi. Mina ngithi maybe sekuphinile anti ucabanga 2 minutes uyakuphina. Ah sorry. Sorry sisi, sorry bakithi la ngenhlupho ubhubhele ekhaya. Ah sorry. Ah inhlupho bakithi. Ukuthi umpaba ngathi kwaphana lo mpongo ukhuze emini sometimes uzwa sekuphinile. 2 minutes sekuphinile. Ah sorry. Sorry sisi manje bakithi. Bengakwazi sorry sisi bakithi. Ubegula. Ah sorry sisi bakithi inhlupho. Ah yena ubaba ngiphumile. Ah sorry sisi la ngenhlupho mina bengakwazi. Ikuthi anti yena umaphina mina maybe sekuphinile.